Khobane morena wa Thaba Sengwapagela dumela koma a bosibu le gotho ka mose ba setse ba o dumetse ya ho dumelwa ke dilepele phama le gapana e ka re ya ngwapa be se ya hula kwena tswa metsing ya Thaba bosibu thiba magalo ba mmuso ke ba ngwana Mmakgobane ko wena ntwa sedumaedi morena o se kwate ke tshwana le tsietse ke kena ke sa romeletse ho dilepe ke sa sanka ka mokunyane wa dithota ga dipolane malebale ba se epela manong ke kadima Thaba bosibu ke bua ditlele thokwa marina go ya poho se fenya tlalana ka tsa yona tsa fuduha le kwa diba malebale ba a bua se ka thothomela sebaka mohudu wa metsi o kukutse mafika ho ata wa lefufa wa sitwa o thiba tlhaselo mobu a fetoha segetsa ho dumedisa wa dihlaba selala ngwana Matekane ga dipolano hate butle o hatebelo ka thiane tsuile ditsumise gahlwe ke sothana e gotse mathosolo malebaleng o motswako wana kana ba fukeng tsukwane wa selala ngwana Matekane sefako se makuthe sa fitla sa tloba ka kgwaditsa e tshalo hlogo ngaka tsa hlola ho alafa bakudi wa go tsa mohu wa Thaba sa bona bophelo ba hanyetsi ba fuga ka ngwetsi phathantswe ke letlale sethole sa kena se go bya re se lahla le hesa ka katletsa le gatela sona la o tla gutwa tsa motse ka motho bo le kgaunyana le kebella go gomo ya lahlana mane e kwetse molomo le bisela yona la anela gutwa tsa motse ga ba ga le fitisetsa metsing ye mathoko ke ntate ba ithulela wa mantshonyane di lepe tsa fatelana di holo malebaleng go tsa sia di tswetse ho dima dithota ha o fata pone mokunyane wa dithota ga dipolane tlo di hlokile boseng ke thuwa se fika ka pitana la le palle di badi sa tsa mohudu wa pagelana ha di go tsa lefatse tsa mathabothotseng mohlompe yo go dumetsane ya se go tsa dihlomo ba di sa ba hlola ho alosa magolo tsolokile o le ya go tsa mmalo le mona le sa etelle mahula Thaba bosibu mokwena o mo metsi di lepele Thabong tsa koko Mohammed ntate isa ka Josefa ga dipolane malebale ba ke hlaha o tlametse ba sotho molaedi o se ke ba phahlola tshetse ka koto malebale ba beng ba di fagiki ba tla o hloya ke moshilo wa mao ba le maobane kwa monong ha le ngoho ke se epela manong